Obo pura wngkha thwi guriwi wngkha manglak de, protection wall de manglak de. Na, hai. Only repairing is required, no? Bukta Singh para. Bukta Singh, bo jani simi? Birasi, birasi. Minasi bazar ni simi? Birasi bazar. Oh, tam lama bete hai condition bete hai tongmani? Lama hamya chwng lama dabir khai chwng thang phai. O, oto koto gari bara hor sal hwnwi maya nang. Ngi tini sabo phainai beka nang. Boldam su chairman ingo MLA. MLA. Okai. Tini nong no bo o je lama phai nai phai rinani hin tong nong bwkhani bai bwtwi hai khe ma tong. Hambai ma tong ta. Hamka. Nini bung tamo? Kornosri Debbarma. Hwnkhe norok lama hamya phuru rok khe norok sakham hospital o bagwi thanglai tongsa. Iko kosto bosto khaino balai sublai ma thangta. Lama kwrwi. Agini, agini MLA rok no update. Naiphaiya. Naiphaiya na? Ehe, tini jor se chwngno naiphaiyo. Bahai khe ma tongkha nang? Santona khai ma tongha, santi khai ma tongha chwng. Jehote hor sal chwngbo nang bole. Aswk bosor MLA chalangkha, kwbangma phailangkha, haiphano naiphaiya khuna? Naiya, ke masa naiya. Bwswk bosor romwi o lama jwngjal kwlai tongmani ba? Kaha. Onek bosor se wngkha, kisa Navodaya phaiye. 10-12 bosor kaha. 6-7 bosor tong rwkha, o no wngkha rel lama phaiye, o lama tei tlang thangkha, eko suklaijak tei pura it Chwng aswk khe kosto khai tongha. Janjar barna karna hwnwi it khogwi tlango, thapa khaina hwnwi ei ko it khe bui tlangmani. এমনি কত ফান্ড কোন খাতে কি, এটা তো অফিসিয়াল মানে সিক্রেসি। এগুলো তো official disclose. Sir, biyang biyang tini nai kiphilma yagulo tam tam rok nukjakha? Tini chwng tin charta location o thanglaikha. Ei brick soiling damage wngjak, lama kwcham, hwnkhe school wall, school boundaries, school fields, kwbangma function khaiya wng tongbaikha, damage wngjak, koyekta natural calamities ni bagwi damage wngkha, koyekta ba kwcham ni bagwi wngkha. Hwnkhe o school bo onek kwcham, 2005 o wngmani, hwnkhe o school bo repairing rok nang tongbaikha. Hwnkhe abono overall kaisa chini Monu RD ni BDO bai chwng visit o phaimani tini.